Namakweri y'okogosa ayaiga abaumera abamenyi b'ensemo ya obomari ba Bonyakauga ase omochie o Misari, magega y'omogaka Sebastiano Matundura ase ogokagerwa komoita omomura oye. Amarieta nkoigwa Thomas Momanyi Misari, igaa nonka, inche na omomura o gatato. Oyo iga nyagoitwa, ise nere okombwatia. Igaa, igo omwana oyo andangereti, akanyora amarwa aye agorete, are gochi ko kotorera enyomba yaye. Akandangeria agantebia uncle inchuo ore togaisaransa nyomba, nkanyora omwana oyo onyarigirie onyorire ase anywete atigareti make. Omwana oyo agantebia uncle, nkamokani inchuo aye bono togende gochia mwane aria, tiga nakamotigera abwo, omwana oyo akagenda naende ake, ogochia koirana chinsa, ogochia gochekia amagena akanyora magena taiyo, bagasoa kwomanera amagena aywo, erio na ekero narenge oo. Bono ekero otarenge oo, inkaigwa buna batire gochia rogoro na emioro, barwaneire omotineire nse, oywo ochire ochire gose nyamagundo. Bono ekere togocha gokora egento togocha gocha igaa, igaa na ekero amogembire ko arure gose nkorwa para saa moja, noyo aikire nyomba noyo amoganyerete, nonya na okoigwa ting'igweti nonya na okoigwa bono oria orangeretigwe nere ochete gototebia, togacha gocha tokanyora omwana ogwete gesieri igoro. Ninka nyagosira ne ecousin yane, korwa rituko ria igoro naoche ng'a mbabwate ugomvi, ang'e rituko rigima. Goika marogoba bono ntwamaete ng'a inki kiagendererete, isipokuwa yaete goika egento ang'e saa kumi na mbili iga saa moja, echiroche saa mbili, nari twaete korangeriwa gocha ng'a ekere echirani yachete ng'a Peter okure ng'a tata omwabo agateba ng'a omwakire omoitire. Bono ekero togoika tokanyora ng'a nabo araire inse abwo, jukumu egatekiwa, omogambi agatebiwa, nario abasikari bachete gocha korusia omobere aa. Eamate eyeiga nigo yaimokia amayianda na koamuma nobororo obonene, kobwatekana nokwa kw'omomura oyoiga kobwatekana barabwo, bateba buna nere konye onga riiso ase omochie oyoiga. Nonya abete mosiabano na omwamura oyo ominto achandani na omong'ina oyo aye na omwana oyo aye amatuko amange. Igo yatabete nonya intwe tokumeti mpaka bono. Ebirero tore, buna bono onde iga amariga aichire amaiso, ankorerete omwana konya ngotumia okong'aroria nonya na emete. Otigire obwatire eriso bweatire, lakini nimanyete ng'a omochie oyo noche kogenda ase erieta ria omwana oyio, oyio oraire. Ng'ina ekero aikerana nigo arenge namaisugusu nomondoko omonene mono, kobwatekana amo negekora eke iga. Ase amarieta ande osimora, oyogecha enka mobasi itumbe, na enka yane noo iga iga, mogaka Sebastiano Matundura Misari. Inche narwete aiga rituko ria ichuma, nkaenda amatanga gochia bobasi aria Kiong'ongi. Bono, nkabatigera endagera nkabatebia, endagera eywo nabo mogosi mpaka ang'ichere, nkore amatanga ang'ichere. Konyanya gosira obangire abageni mbare bare gocha aramisi, aramisi eye nkabatebia nabo okonyora naikire gocha, egere mbange abageni abwo buna bagocha. Bono, ninkirete marogoba, chinsa chire ang'e saa nane, nari nkonyora esimi egocha ng'a eh, motebi esegi ere bwoye endire gose, mpaka abagambi bare ororo eserekari echire oo, ngosoa koondokera abwo, bono ngasinywa richibu, nkaimoka ering'iche bagantebia bono mbotuko tokonyara goika nchera. Twachaka saa kumi korwa ororo echigochi koba ikomi na emo, nabo twacha, ki togoika igaa ang'e ikomi na emo ikomi na ibere. Ikomi na ibere echi nari na naika iga nkonyora moka omoro ominto akare kogenda moria, nkobo nkomorangeria inchuo gocha, pastor omo pastor twarenge komo okorunda gochia okomoboria ng'aki bono nse ng'iki yarenge iga igo, okomotebia obe Peter akwete mocheri are, bono rende nabo nanyora riaikera igo. Abanyakenyoro abaiga nigo bateba buna nigo konya amang'ana ange buna aya iga bakonyaiga korwa ase chingongo chinde, korende nigo rituko ria rero anyara kobaikera. Amarieta ande buna Kemunto, Peter, Peter na omogaka one, narwete iga nka narenge seito, nkarwa nkamotiga ore buya ntwetaneti iga arenge egasi nkanyora tata biara omburukani ribera rikanyara ase eng'encho ya amariomana nkagenda ka. Lakini rende konyora twabangire nkoirana twa nkong'irania arenge aramisi ngocha narenge kaka ng'akere esimi igoro. Togakwana nere okonya konyeresa buna arobeire igoro ya abana bagocha kogenda esukuru ogontebia nkombekera are chibesa mambia, mbange ebinto atome sawa ache kong'oyia. Akanya kogamba na abana esimi, akang'akera ang'e ense engima, akagamba na kera omwana oyomo ataigete kogamba nere esimi akabutoka omorero. Bono nkamotiga agantebia nkong'akera are naende maragoba, arabanga ng'a naki nkoiywa ebinto ebi alafu togende jumatano amatanga tochi koiywa mama aramisi manye gocha. Bono igo naganyete ng'a inche rero nari nare kogenda koiywa ebinto ase twamenyete keumbu mbibange binyagotirimboka. Namanya konyora esimi egocha ngo mama okorera ogo ogo okombisa gontebia ng'a nki kiabeire lakini rende finally ekero abana barire nabantebi, nabo naikire bosongo narorire ebikone ntanya korora eng'encho anyenyirwe buna enyang'au ya orosana, nasinyirwe komanya nki ngoteba nki ngokora ekiagera tarwarete, ntwomanete nere nonye nachiete ka. Omoganda bw'abanto korwa chimbebe chionsi nigo baiteka ase omochie oyo iga, erio koerorera na koenekeria eng'ana eye iga. Ase amarieta nkorokwa Malaki mokaya Sagero, Peter oyo okwete nkomoroka uncle yane, oyo okorete egetendo akorokwa sokoro yane. Korwa mogaso mbabwate difference lakini, difference eywo timanyeti ng'aki achiete kobeka, egaikera ororo. Naende tiga nkwane iga ase ekenyoro. Ekero kwatwarire difference kwanyara gokwana gochia ensemo kobua goeta goikera aseee gokora egetendo ekebe. Nabo nigo banya bakoeneki buna nigo konya eamate eye iga etabwati okoigwana ogoikeranu. Nonya abete mosiabano omwamura oyo ominto achandani nomong'ina oyo aye na omwana oyo oye amatuko amange. Nigo barua obosemi bwabo gochia ase chiamate chinde, gotwara oboamo amo nobwanchani nanene, korigia obosemia korwa ase abanto bande na gotaimokia ebitambokero buna ebiiga bi'ogotungorana. Toire Peter, ndarinyorete ogosoka isiko, ng'a Peter ochire machoni, yaani machoni ochire Peter, togotira igo, aya Peter omotwe iga ore gesieri, amanyinga na emegoko, riso erio tore ndire oo, igoro na obokombe bwakire, bono rende togasoncha igo togasoncha gosoncha Peter gaki togoteba gaki ng'a ase abanto bamenyete babere batato gaki, omorembe noganeiri oo, tari maminyokani oka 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 rioka rioka rioka. Mosubati namororo otemire ase machoni, otemire ko- komo komenya kirasi mata batamotageti, tatageti pi tatageti machoni. Amenyete tu ng'a gaki tiga amenye inche ende yonsi, egicha gaki rende abanto nabo bakomenya na obokong'u. Otemire, ase ekero bono Peter ararire iga, ndoche inche ki ndatebe ase machoni, bachandani amatuko amange. Nebirero amo namayianda, omwancho omorigereria o Enka TV twanyorire ase omochie oiga o Misari, ogotoka ase ensemo ya obomari bwa Bonyakauga, ime y'ebunge ya Bonchari, anene kobwatekana amo negekore eke gekenyaye korekana obotuko bwa rero. Nigo anene kobwatekana amo nabamenyi baiga, banyare bagotwerera buna nigo anene obotutukanu amo neriomana riabe rikororekana egati y'amate iga, anene ase omokagera oyo iga amo nomwana oyo iga onyaraga gotwekamo. Nonya nabo nigo gokobwatekana amo neamate iga, yanyarire gotwerera buna nigo anyarete iga komotungora ase ogotumia ekioge. Nigo anene kobwatekana barabwo, omokagera oyo iga goikera bono iga ekero ngokoereria amang'ana ayemo ase emo ase embeo, nigo ataratoka ase bono iga agendete korigwa, erio anyare koimokerigwa egetambokero egetindi kegima kobwatekana amo ne richiko. Naye koripoteria egetaseni gia Inka TV korwa iga iga ase ensemo ya iga ya Bomariba Bonyakauga, egotoka ime y'ebunge ya Bonchari ekaunti-inĩ ya Kisii, eria ne Lucas Mogaka.